Kamu ambil uang Mama? Enggak, Ma. Kenapa, Tan? Enggak. Tadi uang Tante hilang waktu Tante mau ke pasar. Dari tadi kita di sini kok, Tante. Iya. Iya. Kacau dong berarti. Udah ada maling berani masuk ke rumah. Hah? Diambil tuyul kali, Tante. Bruno, kamu jangan aneh-aneh dong. Hari gini mana ada tuyul? Tadi aja duitnya tukang warung diambil tuyul. Kemana ya larinya? Bang! Abang kemana sih? Pulang cari-cariin. Abang lagi nyari orang, tapi nggak ketemu. Kasian deh, kayaknya dia kelaparan. Dia mau nguntin roti yang jatuh. Padahal kita mau kasih rotinya ke dia. Handphone saya ketinggalan di dalam nih. Kok duitnya nggak ada? Lera, tunggu! Kenapa, Pok? Lu tadi belum bayar lu ya? Udah, kan duitnya ditaruh di botol es. Kok kagak ada? Lah, au. Ah, lu belum bayar kali lu. Astagfirullahaladzim, Po. Tibang ceban, ngapain sih ay bohong? Tapi kenyataannya kagak ada. Masa ya tuyul yang ngambil duitnya? Ya bisa aja tuyul yang ngambil. Lah, berarti lu dong tuyulnya. Hati-hati ya, Po, kalau ngomong. Nuduh-nuduh gua tuyul. Kalau gua tuyul, ngapain gua ngambil duit lu ceban? Gua ambil aja yang banyak sekalian. Ada apaan sih? Berantem. Iya tahu, berantem kenapa? Gara-gara tuyul. Hah? Tuyul. Tuyul. Ya elah, belagu amat lu, Pak. Di 10.000-nya duit, Pak. Kalau nggak ada 10.000 tuh nggak jadi duit. Ya kan tadi udah gua bilang, gua taruh di botol kles. Lu nyautin. Lah, tapi kenyataannya kagak ada. Lah, ngapa nggak lu ambil? Bilang aja gua mau bayar. Siapa tahu. Hey, ada apa ini? Ini dia. Ini dia. Lu pagi-pagi udah ngasih contoh yang nggak baik sama anak-anak. Nih, gara-gara dia, Pak RT. Dia, Pak RT, dia nuduh-nuduh. Ah, udah. Ikut gua ke pos. Ayo. Ayo, semangat. Ayo, oper. Ayo dong, Jalu. Ah, semangat terus. Ayo, Jalu, ayo cepetan. Ayo. Nancy. Nancy. Kamu ambil uang Mama? Enggak, Ma. Kenapa, Tan? Enggak. Tadi uang Tante hilang waktu Tante mau ke pasar. Dari tadi kita di sini kok, Tante. Iya. Iya. Kacau dong berarti. Udah ada maling berani masuk ke rumah. Hah? Diambil tuyul kali, Tante. Bruno, kamu jangan aneh-aneh dong. Hari gini mana ada tuyul? Tadi aja duitnya tukang warung diambil tuyul. Iya, Tante. Ya udah, Nancy kamu main lagi ya, nak ya? Iya, Ma. Jadi begitu ceritanya Pak RT. Aduh, masalah sepele aja dibesar-besarkan. Gimana kalau masalah Maradona? Gempar dunia. Udah, pulang. Lah, tadi Pak RT ngajakin kita mau kemana? Tadinya mau dibawa ke pos. Karena di sini udah kelar, ya mau ngapain? Udah pulang. Ah, bikin repot aja. Pak RT, Apalagi sih? Nasi uduk saya hilang Pak RT. Diambil tuyul. Masya Allah, tuyul mana doyan nasi uduk Pak RT. Lagian siang-siang begini mana ada tuyul. Hah? Ngomong lu ngawur aja. Pak RT, kebetulan ada Pak RT. Aduh, makin berat masalah gue deh. Lebih berat masalah saya, Pak RT. Sepertinya kampung kita sudah tidak aman, Pak RT. Uang saya hilang. Ada maling masuk rumah saya. Aduh, Berarti kalau yang hilang duitnya diambil tuyul. Lo kalau ngomong sembarangan. Panggil boys, suruh mari. Nasi uduk saya bagaimana? Ntar gue tanya sama ayam. Cepetan. Iya Pak RT. Aduh. Pak RT, Pak RT. Ada apa lagi, Rati? Memangnya benar ada tuyul? Bodoh amat. Pak RT. Tuh. Gimana kalau misalnya kita lidikin tentang tuyul? Nggak mau ah, aku takut. Dasar penakut. Emang tuyulnya ada, Bang? Kata papa aku sih ya, tuyul itu cuman mitos. Kok kita kok jadi ngebahas tentang tuyul sih? Kita kan lagi cari anak yang hilang tadi. Dah, ayo. Yuk. Yuk. Enak tuh. Banget kayaknya lu. Pasti dia yang ngambil uangnya. Kenapa lu lihat-lihat? Mau? Cuy. Apa? Bocah bandel itu lagi tuh. Mereka yang selalu menggagalkan rencana kita, cuy. Teman-teman, kalian tunggu di sini. Ya, Bang. Hati-hati ya, Bang. Hati-hati ya. Gimana nih? Itu kan anak yang tadi. Oh iya. Ya ampun, kasihan banget ya anak itu. Mau nyari makan aja sampai ke tempat sampah. Kamu sih ngasih roti ke anak-anak yang tadi. Pulang. Ada anak yang tadi. Iya, sini. Sini, Bang. Ayo kita kejar. Ayo. Yuk. Dia kabur. Ya gue juga tahu. Dia takut sama kita. Ayo kita tangkap. Ada apa, Pak? Nggak tahu saya lagi sibuk. Lu dipanggil Pak RT? Ngapain? Nggak tahu. Disuruh nangkap tuyul kali. Hah? Tuyul? Pak, emang beneran ada tuyul? Nggak usah dibahas deh. urusin dia. Biar aku urusin mereka. Oke. Ayo, ayo, buruan.